An aton oras, may-ada na kita 18 minutos nga nakalabay han alas 6. Hunahunaa Daw. Usa nga programa nga nagdadara hin pakapukaw hiton hunahuna ngan halarom nga komentaryo mahitungod hin mga isyu nga aada hiton aton komunidad, sosyedad, ngan politika. Hunahunaa Daw. Programa nga naghahatag hin matinud-anon nga opinyon ngan malipayon nga pag-usisa han mga importante nga butang nga aada ha aton kinabuhi. Ginpapanuyo han Hunahunaa Daw nga magin plataporma para ha paglamrag han kamatuoran, pag-promote han hustisya, ngan pagdasig han mga namamati nga maghunahuna ngan magpahayag han ira opinyon. Ini nga programa an nagahatag hin atensyon ha mga isyu nga nagtutudlok hin mga posible nga solusyon para ha kaupayan hiton aton komunidad. Maghunahuna ngan magin kaupod ha usa nga makapulsanon ngan makahuloganon nga diskusyon. Hunahunaa Daw. Hunahunaa Daw. Hunahunaa Daw. Okay, utro maupay nga gab-i ha aton ngatanan, mga kaboses. Hunahunaa Daw. Ini gihapon an iyo Kuya Bob Abellanosa. Nga baga karuyag kunta baga manhunahuna kita hini nga nahitatabo yana. Ha? Adi kita yana, iton katawhan hi Juan de la Cruz intawon, natubang hiton krisis na. Ha? Krisis na ini hiton katawhan, pero ano nahitatabo? Iton aada, nahingadayan la gihapon, puro politika. Ano ba yan? Ha? Pastilan. An aton oras. Manhunahuna na kita. Oras hin panhunahuna. Utro maupay nga gab-i ha iyo ngatanan dida, ha? An aton mga taga dinhi ha syudad han Tacloban, an aton 138 nga mga barangay dinhi ha syudad han Tacloban, pati na gihapon an aton pito nga mga munisipyo dinhi ha Primero Distrito han Leyte, maupay nga gab-i ha iyo ngatanan, ha? An aton mga taga Palo, ha? Abay, no, upod hiton Congressional District, amon syudad han Tacloban, an aton highly urbanized city. An aada liwat hiton Palo, Tanauan, Tolosa, an Santa Fe, Alang-alang, San Miguel ngan hin Babatngon, ha? Kon provincial district, ada kay waray labot hiton Tacloban kay kuan na ini, lutas na ini. Highly urbanized city na ini, ha? Nalalakip na la hiton Tacloban basta congressional district iyon, ha? Okay. Ada, mga kaboses, mga kuya, maupay nga gab-i, mga ate, mga kapamilya, kapuso, ha? Kaugop, mga kapatid. Ayun, ha? Hunahunaa Daw. Ini angay naton hunahunaon. Ano ba gud yana iton kamutangan yana dinhi ha Pilipinas? Pastilan. Diri na ini kay basta la pagsaka hiton presyo han lana, ha? Gasolina, diesel, o petrolyo, diri la ini kay basta pagsaka hiton presyo hini nga mga produkto. Diri la liwat ini basta kay inflation nga aton nababasa dida hiton mga balita. Kundi ini amo an sinising nga krisis na ini. Ini an krisis ha tinuod nga kinabuhi han ordinaryo nga Pilipino. Ngalong kay ano? Kay yana, ini ngani nga diesel, may-ada mga lugar nga nakita ko, kanina ngani paglabay ko dinhi hin usa nga dalan, 130 pesos an kada litro han diesel. Pastilan. An gasolina, sobra 100. Nga nagtutuo, ano, ha? Kon nabiyahe ka yana, kon hin auto, nadalagan hin 10 kilometros la kada litro, nga nagtutuo, ha? Makulba, ha? So, dalagan hini mga 13 pesos ha kada kilometro. Matindi. Ha? Okay. Adi liwat an aton kuryente yana, aba daw. Titikang na mga paghitaas. Pero inin aton pagkaon, bueno, nasimanan DTI nga inin kontrolado pa, pero kitaon ta na la. Kay may-ada gud iba dida nga mga di ko nailom na, nanguminto na. Bisit pasahe iton sarakyan, ada na la ito it mga konsensya daw. An pagkaon, haros tanan. Ada kay nanguminto, kay siyempre mahal it paghakot hini, ha? Ada kay an gawas. Ano man an epekto hini, mga kaboses? Siyempre, kita nga mga tawo yana, ha? An katawhan, diri na ini kay basta na la consumers, kundi mga kuan na kita ini, mga survivor. Hay, ha? Not just ordinary consumers, but survivors na kita. Ngalong kay ano? Ha? Survivors kita. Kay diri na basta-basta ini nga baga lakat-lakat yana, ha? Aba daw. Patay kang bata ka. May sarakyan ka. Ada, papatayon ka hiton nimo lana. Di, baga makuri na ngani ini nga baga kaon-kaon ha gawas. Baga kinahanglan back to basic didto ha balay, pagtuon. Magluto it im sud-an. Iba niyan it im baga kaon-kaon ha gawas. Diri na ngani ini namamalit, kun diri gud baga kinahanglanon. Kay ada, siyempre, an uunahon na ha pagkayana hinin aton mga katawhan, amo iton pagkaon, renta, an gasolina, diesel, petrolyo, medisina, ngan pamilya. Pero mga kaboses, hunahunaa daw naton ini. Kun an tawo liwat magtikang na, magtitipid na, ha? Hin-o man liwat an matatamaan gud hini? Asya ito, makanit. An may igo hini, amo an tinatawag nga MSME. Ano ini nga MSME? Amo ini an sinisiring nga micro, small, and medium enterprises. Amo ini may igo dayon. Pero diri la ini kay acronym, ha, nga MSME. Diri la ini termino ha ekonomiya. Ini an kinabuhi han Pilipino. Ini amo iton, ini nga mga micro, small and medium enterprises, amo ini mga sari-sari store nga madali-dali naton nga ginkakadto dida hiton mga komunidad. Ini amo iton, ito nga mga tricycle driver nga adlaw-adlaw intawon nagbibiyahe para masustentuhan an ira pamilya. Adton mga, ini nga mga cafe, ha, nga pinanindog ini tikang hin baga utang, ngan hin ira baga pangandoy nga kumita. Adton mga boarding houses, ha, nga ginlalaoman para unta ini pag-eskwela han ira mga kabataan. Ada, yana, an ini nga MSME, ada kay siring pa, nagkakakuri-kuri na. Ipit-ipit na. Kay ano? Mahal na an gasto. Gasolina, kuryente, renta. Gutiay an kita kay mahina it negosyo. Kay ano? Kay siyempre, nagtitipid iton tawo. Kita nga dun iton ha pagkayana, iton mga driver naton, maluoy an Ginoo. Tikang hadto baga hayahay nira an usa ka yukot ka pesos nga kita kada adlaw, ada kay yana, malipayon na kon may-ada 200. Ada, ano man it itatabo hini iton ira pamilya? Ano man it itatabo hini it ira baga pagkaon? Pati unan-o naman ini an iya kinabuhi. Kita na gud, iton mga cafe yana. Waray na mga customer. Pero waray customer, ada kay padayon gihapon nira nga nabayad it kuryente. Hiton ira plite, renta. Hiton ira empleyado, pastilan, ha? An negosyo unta ini nga may pangandoy, ada kay nagigin utang. Adi kita iton mga boarding house. Waray na baga naplite, waray na sinisiring nga renters, ngalong kay ano. Kan iba nauli na ngadto ha mga probinsya. Diri na nira kaya iton gasto dinhi ha syudad. Hay, mga kaboses. Ini an tinuod nga nahitatabo. An ini nga MSMEs, nga amo unta ini an backbone han aton ekonomiya. Ada kay amo na ini yana iton mga nabubuwal. Ngan pastilan, kon ini nga backbone in maruba, mabari, ada kay diri na madadaog an bug-os nga lawas han ekonomiya. Ngan klaro ini, ha? Diri la ini kay oil crisis. Ini yana. Yeah, baby! Amo ba? Yeah, yeah, yeah. Diri la ini kay oil crisis. Ha? Ini in pagbag-o han kinaiya hiton paggasto han Pilipino. Diri la ini kay masisingnan naton nga normal la ini nga pagbuhi, kundi para na la ini mabuhi, maka-survive. Hay nako, mga kaboses. Hunahunaa daw ini. Yana, samtang an katawhan adi liwat nagkikinahanglan hin bulig unta, ano an ginbubuhat hinin aton mga lider? Ha? Nga nagtotoo. Adi, puro pamulitika. Yeah, baby! Yeah, baby, kay yana, ha? Pastilan. Oh, no! Yeah, baby, kay yana, ha? Adi, puro pamulitika. Power struggle. Ini pa nga pagtaga-issue hiton impeachment. Oh, no! Pastilan. Imbis nga adi, susulbaron ta ini yana, mga, kita unta nga diri gud kita hauntugan hin maupay ini nga krisis. Adi. Kita man kamo ito mga balita yana. Puro adi, kay papatawag ngadto kuan, parte hin impeachment, nga di pagbaton. Ano ba yan? Ngan iton mas maul-ol pa gud ini. Ini nga bagay, di ba? An mga isyu han grabe nga pangurakot, an grabe nga flood control, an grabe nga porbida. Di nakukontento hin milyon, kundi binilyon na minalita-malita nga trilyon. An grabe nga korupsyon nga nahibulgar hadi nga pira ka adlaw, ada yana hain naman ito. Nawara? O iginpalubong na la ini tungod hini nga kasamok ha politika? Pastilan. Sige daw, let's make it clear. Ha? Diri kita nag-aakusar dinhi hin bisan hin-o, ha? Pero an katawhan may-ada katungod nga magpakiana. May-ada katungod magpakiana kon hain na dinhi an accountability. Hain na an aksyon. Hain na an bulig para hiton nagkukuri nga Pilipino. Kay an nahitatabo yana an realidad. Ha? Ini nga krisis, di man ini naabat iton mga aada ha igbaw. Ha? Di man yana ira napalit it ira gasolina, it ira ginagamit nga diesel. Diri nira nangangabat. Mga aada ha igbaw, pastilan. Diri hira nabayad han mahal nga gasolina kada adlaw. Ngalong kay ano? Ayaw na la. Pastilan. Diri nira pinangungulba kon may-ada pa ba ibarayad ngada hiton mga plite o renta. Di ngani nira napipiritan pagsara hiton negosyo kay lain it ira negosyo. Ya. An iba nasiring, di na kuno iton public service, public business. Ay, naku. O ginira, di ba kuno nira naabat hin gutom? Hin-o nagaantos? Ha? Por Diyos, por santo. An nagaantos, an ordinaryo nga Pilipino. Oh, no! Matay, baby. Unsaon naman lang ni. Hunahunaa daw, mga kuya ug ate, ha? Kon an gobyerno mas abtik ha politika kontra unta hin mga solusyon, pastilan. Kon an sinisiring nga MSME nga nagahatag hin trabaho ngan paglaom, nagkakamatay ini hin hinay-hinay, ada. Adi pa kon an korupsyon, isyu han korupsyon, ada nahihinay-hinay na paglubong. Ada kay, ano naman la ito it mabibilin ha aton nga Juan de la Cruz nga Pinoy? Ha? Diri la ekonomiya naton an mawawara, kundi an aton paglaom, an aton oportunidad ngan hiton dadangatan ni Juan de la Cruz, an dadangatan han Pilipino. Pastilan. Hingkapait. Oh, no! Anyway, ini an iyo Kuya Bob Abellanosa. Yours in public service, saying, "Hunahunaa daw." Hunahunaa Daw. Usa nga programa nga nagdadara hin pakapukaw hiton hunahuna ngan halarom nga komentaryo mahitungod hin mga isyu nga aada hiton aton komunidad, sosyedad, ngan politika. Hunahunaa Daw. Programa nga nagahatag hin matinud-anon nga opinyon ngan malipayon nga pag-usisa han mga importante nga butang nga aada ha aton kinabuhi. Ginpapanuyo han Hunahunaa Daw nga magin plataporma para ha paglamrag han kamatuoran, pag-promote han hustisya, ngan pagdasig han mga namamati nga maghunahuna ngan magpahayag han ira opinyon. Ini nga programa an nagahatag hin atensyon ha mga isyu nga nagtutudlok hin mga posible nga solusyon para ha kaupayan hiton aton komunidad. Maghunahuna ngan magin kaupod ha usa nga makapulsanon ngan makahuloganon nga diskusyon.